Bang, sayur, Bang. Eh, bang sayur, lu kagak tahu gua lagi puyeng sama anak gua. Pakai segala ditawarin sayur kita. Tawarin duit baru. Iya. Lu puyeng, Bang? Iya. Promag. Lah, Promag bucet tolol kali ya? Oh, bukannya obat anu. Obat pala. Iya. Eh, bukan itu mah. PA, Bang. Bukan sama. Itu dagang apaan? Dagang sayur, Bang. Dagang apa? Sekarang gua tanya lu dagang di sini udah setoran belum? Setoran siapa? Sama lu, Bang? Lah iyalah. Gua mau setoran nih sekarang. Iya. Mampus. Ya, gua mau setoran, Bang. Lalu bangin dia mau setoran bangin. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Lah. Waktu Itu mah setoran apalan namanya? Gak setoran apa lagi emang? Setoran duit. Lah, kita belum ada pelanggan pisan ini. Ya, kasihan amat. Lah, iya, Bos. Ah, lu ngapa? Sini pakai mau pulang. Udah setoran cepetan. Lah kagak ada duit kita, Bang, Ya, ini. ya. Ini enaknya kita apain nih? Tukang buah. Tukang